Owa lala po nawa meme, otwa lopotelwa ongundu yaamati ya puka tayi piyaganeke pomudhingoloko mpaka. Oweyi tseya? Ongundu yaamati ya puka tayi piyaganeke? Aa, inandi yi tseya. Eewa, ngele opwa holoka omapiyagano ga tya, ino kwataakwata okudhengela opolisi. Otu uva pe na ongenga yimwe yaamati ombwiinayi. Otwa li kaatu tala ngele ayihe oyi li nawa. Eewa, tangi. Melinda, omupolisi okwe ya molwa Mateu? Owa hala kutya ngiini? Omupolisi okwa zi ike paife positola yoye. Onda mona amu popi naye. Ano nduno? Mathew ngoka yakwetu okwa nika oshiponga. Kandi shi ike kutya okwa lukilwa che Mathew. Aantu itaya tekula uunona wawo nawa. Paife iikwashike nee mbyono? Omuntu gokulwa ike nokunwa omalovu nokunwa omapangwe. Omumati ngoka ke na onkalamwenyo aye. Monica, shoka osha gwana. Oweya mpaka okulanda nenge aaye? A, itandi landa sha. Onde ike mpaka, wu pe ndje onkundana yopethimbo. Owa ninga nawa, NBC gopuushiinda. Owu li shuwa lela kutya omupolisi ngono ita kongo Mathew? Dhimbulukwa kutya opo ike a zi modholongo eemwedhi hamano dha ka pita. Ondi wetike nokuli a fa iyaka mo modholongo. Orandio kayi na mamanya. Kwatha ndje wu thige po ositola yandje. Ngiini? Olye to ithana orandio kayi na mamanya? Epuko kali shi lyoye. Ando okwa li nda pula aantu yamwe yi ili. Ano ku shi Omukriste? Eheno, ngame Omukriste. Nokuli onda hogololwa ndi ninge omudiakoni Esabati lya za ko. Ano nduno meme Mudiakoni Monika, uunake wa galikanene Mathew tuu? Ndi galikanene Mathew? Ongame meme gwe? Omolwashike ndi na okugalikanena Mathew? Sha kutya oto kongo ike onkundana kombinga yaMathew ndi ito mu galikanene? Oshisitha shoni lela. Linda, kwathela ndje waa tuke ndje. Onda ninga shike sha puka? Andi thigi po paife ositola yoye. Tangi shi itoyi. Mbeimbi, otu ende tu endelele. Ongwele, ngaye kandi shi mbeimbi goye. Ngaye kandi ku chike nokuli. Oho, ngaye edhina lyandje ongaye Mathew. Mala ohaya ithana ndje ati ondje yomostilita. Eewa. Ngoye ito lombwele ndje edhina lyoye? Aye. Otye, onda hala oku ku tseya. Ngoye okakadhona okawanawa. Oto monika wa fa uudhigu. Owu li mondjila, mala uudhigu uuwanawa. Ohandi lumata mboka taa piyaganeke ombili yandje. Ngele owa ningi omukadhona gwandje, andi ku gamene nomwenyo gwandje. Owi itula mo? Inandi itula mo nando onale sha fa paife. Eewa, onde ku iteela. Edhina lyandje ongaye Kim. Wow, shika oshiwanawa. Omukadhona omwaanawa e na edhina ewanawa. Evolongano etoye ngiini? Shoka oshiholitha. Kim Kim, andi ku sile oshimpwiyu. Obrazilian, iikutu, kehe ike shi wa hala. Oto pulike. Ochili. Eheno, andi ku ningile kehe shimwe shaashi owi iteela wu ninge okakadhona kandje. Jayden, kwatha ndje wu ye. Hallo Melinda. Owa manena ndje Mathew nena? Ee, onde mu mona eminute dha ka pita. Kwathela ndje wu mu lombwele kutya onda hala oku mu mona. Ndi lombwele ndje omostrita kutya owa hala oku mu mona? Ota yamukula ndje Melinda. Oku li ta popi nokakadhona. Jayden, edhina lye oMathew keshi ondje yomostrita. Mara ocho hi ithana ngano? Ye ke shi ta ti. Ewa. Melinda, iikando ingapi andi ku lombwele kutya ino tuma aantu yi ithane ndje? Ngame kandi shi okanona koye. Ondi shi shi kutya ku shi okanona kange mala ondi na oshisho nangweye. Mathew, Kalunga okwe ku shita opo wu longe sha shi vulithe pushika. Ine ku shita wu kale omupiyaganeki. Shika osho Jayden a ningitha ndje ndi thige po okakadhona handa handi popi nako. Kandi na ethimbo lyevaangeli lyoye nena Melinda. Inandi hala wu shune mo modholongo. Onda hala wu gwanithe elalakano lyoye kombanda yevi. Me Ella, eenkundathana dhino dhi thigila po aamoye. Ohandi popi nayo nohandi ya galikanene wo. Eeno, ondi shi shi kutya uunona woye ohawu ningi nawa miiputudhilo yopombanda. Ngame ondi hole onkalamwenyo yange me Ella. Nangoye oto kala ho ningi nawa. Andi tsikile oku ku galikanena. Meme goye oku li po ngiini? Inandi mu mona hele nda zile ko kodholongo. Inda wu ke mu talele po. Kandi na ethimbo. Ochi li nawa nangweye. Tate Kalunga, ondi na oshisho lela naMateu. Ondi shi shi kutya owu na elalakano ewanawa monkalamwenyo ye. Omuwa, pilula onkalamwenyo ye. Hanagula po oompangela dhomutondi kombanda yonkalamwenyo ye. Mu pitikila a tseye kutya oye lye muJesus Kristus. Medhina lyaJesus nda galikana, amen. Paife nee, ngula andi yi kaandjawo ndi ka talele po meme gwe. Ondi inekela omo e li megumbo. Onde ku etha nale. Ochike tachi ku enditha? Matilde, owa lala po nawa? Onde ya oku ku mona shi na sha nomonamati goye. Ondi na okaana kokamati. Ino popya ngaaka, owu na omumoyemati. Ila megumbo. Onde ku tambula ko megumbo lyandje. Egumbo lyoye ewanawa. Tangi. Ngaashi nda ti nale, Ondeya okupopya nangoye kombinga yomumoye. Okwa lombwela ndje kutya ina enda ko kegumbo he ika a zi modholongo eemwedhi hamano dha ka pita. Ondi na oshimpwiyu naye. Ohandi mu mono e li naamati yongenga taya nu omakaya nomalovu nosho tuu. Onda vulwa omunona ngoka ohi ihumbatika a fa oshikombo, ta piyaganekike kehe pamwe. Hayi komumwandje. Ondi na aanona yaakadhona. Ina dhipaga ndje nomadhiladhilo, nangame inandi dhipaga meme. Ondi shi kutya owa vulwa. Oho mu galikanene nee? Onda li handi mu galikanene iikando ya ka pita. Onde shi tula po ike shaashi nda mono ta pimbile. Ah, ekengelelo lyomuhindadhi lya longa mungoye. Ekengelelo? Eheno. Movula yotango yonkadhona gwandje kokolidja, okwa li e na ookuume ya puka. Okwa tameke okuya keeklaba. Onda kala noku mu galikanena kehe esiku, owili yimwe uule wovula ayihe. Ashike okwa tameke okupimbila. Okwa tameke nokuli okunwa omakaya. Okwa li nda geye, ndele andi hulitha po nokuli oku mu galikanena. Esabati limwe kongeleka, onda nyengwa keuvitho kombinga yokugalikanenasana nuudhiginini twaana ezimbuko. Onda tameke okugalikanena omonakadhona gwandje. Muule woomwedhi mbali, okwa dhengele ndje ta ti okwa hala okuza po posikola mpoka a ka kongelwe po yimwe. Okwa gandja omwenyo gwe kuKristus. Paife ota ningi nawa nokuli mosikola. Omutondi ote ku ningitha wu dhiladhile kutya omagalikano goye itaga longo, opo wu hulithe po okugalikana. Ye nduno ta sindana. Kanda li ndi tshi otsho mwa li ngaaka nomonakadhona goye. Eheno otsho twa li. Kutha ko okanona koye nopo omutondi ompito. Atu kala noku ka galikanena pamwe. Kalunga ne ku yambeke Linda. Andi tameke okugalikana Mateu gwandje. Tangi unene. Eewa ngaye nandi tshune manga. Tangi Linda. Tate gwetu gwomegulu, Tate omuyuuki nomuyapuki, tangi sho wa yambeke ndje nomumwandje Matthew. Tate otandi mu gandja miikasha yoye. Kwata ko omwenyo gwe, mu ninga oshiyuma chokulongithwa megumbo lyoye. Andi galikana ompinge niilonga ayihe yomilema yi li kombanda ye. Medhina lyaJesus Kristus Omuwa, mu topola ko kookuume aawinayi, medhina lyaJesus nda galikana. Amen. Me Ella, ito chi iteele nena shi cha ningwa ongula. Ou li mondjila, itandi chi iteele. Okuyela unene nokuli ondjego Monica. Ku na chiilonga. Andi ipe uusama shi nde ya kungoye nonkundana ompyu tayi dhana onkandangala. Owa tameka okugalikanena Mathew Ndiakoni Monica? Ndi galikanene Mathew, kwatha ndje waa pule ndje omapulo ga fa ngaaka. Otshihwepo ndi galikanene oshinamwenyo pesha okugalikanena Mathew. Ochili, ochili nawa nangweye. Thiga po ositola yandje. Andi yi thigi po. Itandi galukile po we nando positola yoye. Eewa.